Nunatsinni sanalullutik eqqumiitsulioriaatsit qaqutigoortut ilagaat saviliorneq. Maniitsormioq saviliortartoq Aqqaluk Hansen piffissami sivisulaartumi saviliortoq immiullugu malinnaavigaara. Malinnaaviginerani paasinarsiartuinnarpoq saviliornerup pisariusinnaanera. Piffissaqarluarluni utaqqisinnaassuseqarluarlunilu suliassaasoq. Aqqaluk ukiut qulit missaanni saviliornermik ingerlataarpoq. Malunnarporlu suliani peqqissaaruteqqissaarlugit piffissaqarfigalugillu naammassiniartarai. Aqqaluup saviliornerani una aallakaatitassat immikkoortuata siullersaraat, kingusinnerusukkut nanginnera aamma aallakaatinneqassaaq. Eqqaamanerlunngikkukku 2004-mi aallartippunga saviliortartunik kursusertitsisoqarmat maani. Sulereeraangama orniutiinnartarlunga soqutigigakku suliarisarnissai imaluunniit sanasalernissai. Siullermik eqqumiitsuliorniartarpunga saanermik iverusiorlunga ujamiliorlunga allallu ilaalu ilanngullugit. Taakkununnga suliaqarnerusarpunga. Taava kisianni massakkuunnavissuaq, massakkut saviinnaavinnik suliaqartarpunga kusassaasersorlugit. Tassa imaappoq savi aallaqqaataani naqqarpiaaninngaanniit suliaralugu pisarpara. Taava soorlu assersuutigalugu pilersaarusiortarpara savik qanoq iluseqassanersoq. Tigummivianut allaat tamaat qanoq iluseqassanersoq suliarisarpakka, titartaqqaartarpakka. Taava saviliassanik allatitsisarpunga ima ittunik. Imaappoq rostfriupput, kisianni rostfriinik allaanerupput. Akurisai allaanerugamik. Rostfriilu unalu saviliassarlu sanilerisallugu suliarigaanni kisianni una pitsaanerussaaq rostfri ajornerulluni. Taava massakkut ilusilereernikuuvunga una imatut ilusilereernikuuara tassa suliarinissaanut piareerpoq, taava una ilusileqqissaalaarlugu kiinnallugu aallartissavara. Massakkut ilusilersorlugu aallartissavara. Kissaattoortinnaveersaarlugu suliarisussaagakku taamaammat imeqartuaannarpoq kanani aataani. Kissartorujussuanngortarpoq. Kissartorujussuanngorneq ajorpoq, kisianni kissattarpoq. Kissartorujussuanngortinnaveersaartussaavarput, saviminertaa kissappallaaruni kusanarpallaarunnaassagamik. Periallattaalaartarpara iluseq perusutara iluamik inisseqqissaarniarnera peqqutigalugu alakkallattaalaartarpara. Taajummiinnersoq nerrivimmut, equngannginnersoq nerrivimmut. Napasinnaanersoq misililaartarpara. Nartornersoq. Tassa una soqutaavallaanngilaq kiinnannissaa kisimi pingaarneraa. Tassa 2 tiimit apeqqutaavoq sandpapir qanoq ipitsiginersoq imaluunniit nunguttarnikuunersoq kisianni sapinngisamik saviliornerit tamaasa nutaamik siorartikkamik piniarsarisarpunga. Ikkuillisarami ukua mattunikkaannermi. Taava taamatut ilusilernera naammassigaangakku, savik 3,5 millimeter issussuseqarami. Taava taassuma qeqqa, una inissereernikuuakku qeqqa titassavara. Illugisillugu uani qaavani kusassaasussussagukku agiuteqqanik ilanngullugu. Imaappoq uuma qeqqa nassaareerpaa taava uuma kiinnannissaanut portussuissaa una taarseriarlugu suliarissavara. Kiinnallugu aallartissavara. Atortuit taarsersulerpatit aqagu massakkut sooruna? Suu, tassa kiinnannissaanut graderitiniagara ilusilerniarsarissagakku. Nammineq aamma tamakku suliarivugut nalunngisara ikiorsiullugu makku ilusilersuutit suliarinikuuagut. Saviup kiinnartassaa massakkut? Suu, kiina aallartilerparput. Taanna sivisulaarsinnaavoq kiinnannera ilanngarterusaassammat puunga tungaanut. Imaappoq. Imatut isikkoqarnialertussaassaaq una naammassigukku. Tamaat. Ilusilersorlugu. Ilusilersorlugu taavalu ilusilersorukku sisallugu tassa imaappoq mattutsisarlugu suli. Una. Taamatut isikkoqalissaaq aatsaannguaq takusassatut. Aallaqqaammut savittaa naammasserikkani suliaqartarpunga ipuliinnartut, taakkua sungiusaatigeqqaartut aatsaat makkununnga saannikuuvunga, nammineq saviliorlunga. Imaappoq taanna pikkorissaanikoq massakkut attavigisarpara suli saviliornermut tunngatillugu Danmarkimiittoq Bjarnemi atilik. Taamatut savi ilivitsoqqami sivisutigisumik suliarisinnaasarpiuk taava? Immaqa 120 tiimit missaanni tamavissuaq puulerlugu, ilanngullugu, ipulerlugu, puulerlugu. Tamarmik assaannarmik suliaasarami sivisulaartarpoq, puua assaannarmik mersortut tamaasa suliarisarami. Tamakkuliorniarnerani naammagittartariaqarpoq, imaluunniit qanoq oqartarnerpoq. Utaqqikatannaveersaartariaqarpoq. Iluseq. Perusutaq. Uanga isumaga nammineq atorlugu, saviliortarpunga. Arlaatigummi soorlu ataasiakkaaninnga immikkut piumasaqarluni iminneqartarpit? Ilaatigut. Ilaatigut kisianni imissutinik tiguserusuppallaarunnarnikuuvunga. Ilaatigut uanga nammineq isummannut piffissaajaatigisarakkit. Suliarerusutakka suliarerusunnerusarakkit. Kisitsisit ukiut qulit tassa saviliortarsimavutit, kisitsisaatigai qanoq amerlatigisut suliarisimanerpit? Naa. Kisitsisaatiginngilakka kisianni ukiunerinnaani suliarisarpakka, tassa imaappoq immaqa ukiumut arfinillit tallimat. Apeqqutaavoq qanoq innersoq. Aftenskoliinnaannerusumik suliarisarakkit. Taava sinnera angallarsimaffinni suliariniartarpakka. Pujoralanngitsortai. Taava uuma qeqqa taanna titagara qeqqa alakkallattaalaartarpara sumut killinnersoq. Ersippianngikkaluarpoq kisianni ersippoq. Tassa ukua kiinnannera unalu portoqatigiillutik pisussaagamik. Kiinnakkaangakku una isigisaq ataaseq isigisarpara ingerlappia. Ajunngitsumik inerneqarniassammat. Sapinngisamik ukua kiinnannerit nalinginniartussaagamik ilusissaata kiinnanneranut ilusaa. Taamaammat sivisusarpoq una kiinnannera puunga piniartussaavoq. Taammi assigiilluni puunga qummut. Taava taanna qeqqa tikingajalerpagu unitsissavara una illuatungaa, taava illuatungaa aallartissavara. Kisianni uani kiinnannera ipittunngortissanngilara, kissakkuni, tassa imaappoq kissassagami 1080 graadimut. Taava kiinnaqqissaarsimagutsigu kiinnaa aamaartuinnanngornermini aserortinissagami. Taava immaqa millimeteri inulaartugu kiinnannera unitsittarpara. Tassa massakkut illuatungaa aallartissavara peqqutigalugu uuma qeqqa, saviminngup qeqqa tikilerakku, taava illuatungaa kiinnannera aallartissavara. Una sandpapir. Kummitaanut qaninnerpaajussaammik taava una peqeqattaassanngilaq imatut inissilaartoq. Sapinngisamik aamma ukua naligiitsinniartussaagamik. Kisianni naligiinngilaraangata iluarsisarpakka. Iluatsissagunartussaaq. Una equngalaarami, ukkuuna equngalaarnikuugami taamaammat una uunga kussartilaarlugu, peqqariarlugu naligiissartarpara. Taava ukkuuna Qaasersissimagaangakku takusinnaasarpara ukkuuna qaasernera qanoq kissakkiartortiginersoq ajunngitsumillu ingerlanersoq. Aakkua ersi. Sapinngisamik sukkassuseq ataasiinnaatinniartaralugu. Ilarsuaq sukkanerutikkukku taavalu arriinnerullugu ilarsuaq una nikingalissagami portoqatigiissinniarneq. Kisianni aamma savinnik naammassereerikkanik peqittaqattaakkanik pisisarpunga. Taava ipulersuinnarlugit puulerlugit. Aamma taakku kusanartorujussuusarput. Takujumaarpasi. Taamaalilluni amiliartornera suli pisinnaavarput. Inatsimmi taamatut saviliortartut arlaqarnerput? Naluara kursusernikkut tamaani naluara ingerlatsinersoq aamma tusagaqarfigineq ajorakkit. Kisianni maani illoqarfimmi Maniitsumi immaqa marluinnaagut, immaqa immaqaluunniit kisimiippunga. Piumasoqartaraluarpoq kisianni takkunneq ajorami. Qanoq pisariutiginera immaqa paasigaangamikku soqutigiunnaartaramikku. Kajumittoqartaraluarpoq. Kisianni nalunngilara Qeqertarsuarni sisaasoqartartut kisianni attavigineq ajorpakka. Aamma Nuummi nalunngisaqarpunga aamma kisianni oqaloqatiginikuunngilakka savilerisartut. Sisimiuni aamma ipuliisartoqarpoq naluara kisianni saviliuittarnersoq. Una Noah ingasaattuulaarukku taava Noah pivallaarunnaassavat. Ataaseq savilerisartoq aamma Nuummut nuukkallarnikuugami maanimioq. Kisianni uninngagallarami naluara qanoq ingerlartinniarnersoq. Ukua takusinnaavarput aappaa ilorpasinneruvoq, aappaa silarpasinneruvoq, kisianni iluarsissapput. Sandpapir tipippallaarunnaarsimagami marloriaannarlugu atoraluarpoq. Sapinngisamik aamma kiinnannera nartortinniartarisarpakka kisianni takusinnaavara equngalaartoq. Iluarsioq. Narlorneq ajorpallaanngillat. Sandpapireqqikkuni iluarsilluassapput. Taava tassa taanna naammassigallarpoq. kiinnannera uani takusinnaavarput qanoq suli immaqa aana 1 millimeter sandpapiraqqissinnaasut, tassa peqqutaavoq tassani sisannissaanut kiinnaqqissaarsimagunik sisakkuni aamaartuinnanngortussaanut 1080 gradimut. Taava aserortilissagami. Taava iluatinnarunnaassaaq, igiinnarianngussaaq, arlaatigut iluarsissanngikkunik. Aqqalu, massakkut saviup sananera sumut killippiuk? Tassa una qulaatungaa, imaluunniit qanoq taassanerpara, una qula qaava uuttortaareerpakka kusassaasussaassussagukka agiuteqqanik suliaralugit. Ilusilersorlugit, aappi. Kisianni aatsaat massakkut eqqarsaatinnakku suliarinikuuara, kisianni suli timitalerlugu misilinngilara. Aatsaat timitalerlugu misilissavara. Allamik kusassaariaaseqarpunga kisianni taanna misilittareernikuugakku. Taava aatsaat una eqqarsaatiginnakkut suliarilerpara. Eqqarsaatiginnakkut suliarivara kisianni timitalerlugu aatsaat misilissavara. Sapinngisamik itsilaartunnguutissavara, sisareeruni agiaqqipput. Itsilaartumik pisimanngikkukkit ersiunnaassagami. Arlaannik isumaqartittarpigit ilusai? Naamik, isumaqartinneq ajorpakka, tassa nammineq fantaseera atorlugu suliarerusaartarpakka. Tassami qanoq oqartarpat. Soorlu aallaqqaammut oqarpunga una suli misilinngilara timitalerlugu eqqarsaatiginnakkut ingerlakkakku. Taava kisianni massakkut timitalerlugu misilissavara. Pissanganarpoq qanoq isikkoqassanersoq. Isummannuunngippat sliberlugu aamma piiaqqissinnaavara. Taava allanngorlugu suliarisinnaavara. Taava massakkut ammalortoq. Eqqarsaatersornarnermik taamatut suliarinissaanut qanoq isikkulersinniarnerlugu. Pissangagavara una qanoq isikkoqassanersoq. Sapinngisamik ukua siulliit titarniusaliakka unalu agiullu naligiissapput imatut equnganitik.